Fem, fire, tre, to, en, go! Nå, bymesterskabileqaasi. Qassit kilometererniarpisi? 1 kilometer. Ataasiaannarniarpasittugut soorlu. Aa. Nalunaaqutaq apeqqutaat. Kisami kialaagisannguaq. Qangamikami immiussigama maani. Suu. Aappannguaqassaaq. Kommunamit. Tassa bymesterskabertut. Suu. Illit una itsiusutit. Nå, qassiullutik? Nummer tre. Nummer tre. Wow, naamik itsiusoq? Isoruna. Aa, ingerlalluarputit. Torroqalerngaataarpit? Inunnguaq. Yes. ASB. Suu. Sorlerni unammivi? T13. Nå, tamassi una 1 kilometererniarpisi? Inuusuttut inersimasullu. Soo taama. Nå, sprinterlusi. Suu, sprinterniarlugu. Tre, to, en, go! Qanoq ingerlavit? Tassa ajapiarsuinnarpunga. Misilinnikuuiuk siornatigut sprinterluni? Suu. Nå, sæsoni naaleqaarsitassaaq. Suu, tuujuvoq, tuujorujoq. Taakkuukkua akuliuttuulaarsimasut. Juullilerpat. Asalippusi. Okay. Piareerpisi? Aap. Piareerpunga. Fem, fire, tre, to, en, go! Ja, stop. Qanoq katataalluni. Imaattumut unammivoq. Normaliisorujuk. Isiginnaariarta. Nammineq taaritsi. Kianiikkami. Qimakkallarakkit massakkut. Suu. Tassa ikani ineqalernikuugatta tappavunga aalleqqaartussaalu. Aa, silagissuaq. Assut. Kiak. Nå, tikeraleqaat. Suu. Assut. Suu. Ja. Assorsuaq issisimavoq. Taamaattumillu ilaatigut unammisarnigut killeqarsimapput. Aa. Kisianni tassa nuannersumik aammalu timersortartarpalaartumik unamminerit tamaasa peqataaffigalutigit ingerlassimavarput aamma nuanneqaaq unamminarlunilu. Naggataalernermi taama aputigissaartigaluta suli assorsuaq uggornalaarporluunniit. Tassa weekendiukkut tulleriit marluk qaangiuppata imaat unammisarnerit unissapput ilaa. Aap, taamatut pilersaarutit naggasertussaannguatsiarput. Ullumikkunni suusi naatsumoortujoorpusi? Ullumikkut tassa oqaatigisartagaattut klassiskimik sprinterput, illoqarfimmi pissaqanngorniunnertut taallugu. Assut pissanganarpoq aamma. Aputaa kusanarpoq. Aamma sila atoruminartorsuugami assorsuaq nuannerniarunarpoq. Aatsaammi ulluni makkunani issi qasukkalaalertorlu uninnialerput. Imaami aqqusiorneq suli immaqa ingerlagallassuaa qanoruna. Tassa apussuaq una iluatinnartigisoq. Tassa neriuppugut aqqusiorneq ingerlannassasoq aputip ninikkiartornissaata tungaanut, tassami massakkut aatsaat sila nerumitsilaarnerani piukkunnarseruttorpoq inuusuttunut teknikkimut sungiusarnissamut taavalu sukasarnissamut, aamma eqqaamassavarput aappaagu Arctic Winter Gameseqartussaavoq Nuummi. Tassaavoq taanna aamma sukasarfiusussaq. Neriuppungalu aamma inuusuttagut aammalu unammisartut manna apup nungukkiartornerata tungaanut atorluarumaaraat sungiusarlutik teknikkikkut aammalu sukasarnermik. Nå, men ilissi sprintilerpusi aamma? Suu, sprintissuugut. Ikippallaratta massakkut finaliinnassuugut, angunniuteqqaarmat. Aa. GM-imut peqataagutigilaarmilli ilaa? Naa, ukioq manna uanga peqataanngitsoorpunga. Poorski feriana ilaaniunngimmat ilaanngimmat. Okay. Ja. Sæsoni naammassileqaarsi qanoq ingerlaviuk? Tassa ajorpallaanngilaq kisianni ukioq manna ingerlalluarpallaanngilaq. Aamma sungiusarpallaannginnama atuarnera aallarneruma. Tulliani. Aa. Tulliani GU-reersimassavat? Suli GU-ssuugut. Aa, okay. Ukioq manna aatsaat GU-lerpimma? Ukiut kingulliit. Ukioq manna første G naammassissuara. Aa, okay. Imaat issiaruttorluuni unilerpusi. Suu. Issisikuttoorsinnartut. Issiarunnera iluatinnartorujuugaluarpoq. Nå. Silagissuaq. Suu. Nå, ingerlalluarisi. Suu, qujan. Atagu, atai, ha? GM-eqqammerpusi qanoq? Tassa. Uuma aallartiliippunga. Imaattoq. Suu. Aallartivigivippisi? Aap. Nå, to be continued. Qanoq? To be continued. I hope so, I said. Ullaarlunga. Imaluunniit streg. Tre, to, en, go! Ja. Takkami. Qassit minutserunarpiuk? Aattuk. Immaqa halvandet minut. Asuk. Immaqa 1 minut. Assaali. Hej. Qanoq sivisutigisarassuit kilometerit sponsorisarput? Asukiaq. Aatsaammi minutserparput aattuk. Asi? 4:02. Ja. Tassaana, 1 kilometer. 4:02. 44. 44. Fem, fire, tre, to, en, go! 1 kilometererujussuaq. Nuanneq, naatsunnguit nuannertarami aamma. Suu. Assaarfigilaarpa. Joo. Naarsuserngit naaloqaarsi taamaalillusi tassa. Suu. Tentili pisussaqarpasippoq allamik. Aaqqissuussiniarpasippoq arlaannik. Aa. Suu. Aappallu immaqa naalernerani. Aa. Immaqa assut perusisoqassaaq. Aa. Asuki taanna naluara ilimanarpoq. Suu. Yes. Sæsoni naggataaleqaarsi ullumikkut. Suu. Sprint, piareersarluarsimavutit. Piareersarluarsimasutut oqarsinnaanngilanga kisianni ataallattaartuaannarami cuppinut annertunerujussuarmik ukioq manna piffissaqarfigerpiannginnakku ilaannginnami issersuarmillu piffissaalatsigami kisianni aqqusiortattaarlungalu ataallattaartarami suli ataarusussuseq qamani ilunniittukassaagaluarpoq. Seqinnertaleriartornera aamma ilutigalugu sila nuannersiartornera issippallaarunnaariartorneralu nuannissutigigamiuk aasiit taamani ingerlaarujuullattaarluni illorunnaariarami eqqissilluni tamaani ilaanni. Traajuakaannaavinnikuugamimi imatut sungiusarnissamut tamakkiisumik ilaa periarfissitsinngivikkamiuk. Suu. Aamma naqqaninngaanniit peqataalluarnikuunnginnama ukioq manna periarfissaalatsigami suiffiga aqqutigalugu kisianni imaattoq piffissaqaleriataaraangama piffissaqarfigileraarakku soorunalimi ataallattaarpunga suli. Sprintersuarnialerpusi. Aap. Qassiuniarpusi, pingasut, sisamat? Sisamaaniarunarpunga. Sisamaannaassuugut toqqasaat. Qanoq tipsertippisi tassami? Otsertoqarpallattusarpara. Jukinaa. Tassa. En, to. Op. Ja. Kingulliit apuutileqaat. Hop, hop, hop. Aa, nammineerlunga. Ja, 27. Fem. Illumiuna sæsoni naammassilinngajavikkissi. Marloriarluni immaqa unammisaqarpugut taanna imaattoq. Unikkallassuusoq ukioq manna. Tassa pilersaarutit malillugit una pisoq bymesterskabi, siulleq pivoq massakkut aappaa pivoq. Ullumikkut KU-p aningaasaliiniartigut igallavoq. Siulleq Anunip aningaasaliiniartigut pivoq. Taava taakku naammassipput, tullinnguupput Skitaalu firmastafetsilu. Ajornartorsiulaarnikuuvugut silamik. Imanna annertunerusumiunngitsoq. Immaqa kuppit marluk pingasut ingerlatinngilagut. Sila issippallaarneq aqqutigalugu. Kisianni qanoq una nalinginnaasumik ingerlavusi ukioq manna immikkut ittumik pisoqanngilaq. Tassa nalinginnaasumik ingerlavugut immikkut ittumik pisoqanngilaq kisianni aamma pilersaarutini ilaavoq skimaratoni taanna aamma puitsiarpara kisianni aprilip 26 taanna pisussaavoq skimaratoni. Kikkut piumasut. Tassa kikkulluunniit peqataasinnaapput ASB-p aaqqissugaani. Takuuk taanna nutaartaavoq imaluunniit. Tassa nutaartaavoq taanna. Ukua Tour de Ski ingerlatereerput. Taakku pereernikuupput. Suli 50 kilometertoqartarpoq. Taanna akuttornikuugami 50 kilometer pisartoq. Taamaallaat taanna skimaratoni 42 kilometer ingerlaniartussaavoq. Weekend alla illit aamma ataarujoor. 10 kilometer parkingerujoorput. Nutaaq sanasimasoq. Ungasinngitsut immaqa skimaratonnertoqartussaagunarami maani. Aap. Taava ingerlaarfigerujoorput nuannivippoq. Ilaassuit. Suk, apeqquterujuk. Ulluinnarni ataartarputit imaluunniit nuannariinnarlugunerusoq. Naamik, kuppimut ukioq manna ilaagama. Eqqaamaviuk ukioq una sæsonimi tassa katillugu qassiimi ataarsimanerlutit? Siakarlugu qanoq? Imatut sungiusartorsuunngilanga kuppimut ilaaneruvunga aamma ukioq manna issinnarmut. Kisianni massakkut kissatseriarmat ataallattaaneruvunga. Yes. Massakkununa sapaataarujoortoq. Suu. Eqqissivillutik inuit atarpasipput. Suu. Ingerlaarujoortut amerlarpasittorujuupput. Nå, ullumikkut qujanaq. Suuna. Suu. Ja. Ja. Nå, løjpe inoqaqa. Ha? Løjpe inoqaqa. Suu. Qanoq sapaassuaq atorluarujoorpiuk? Suu, anaarsuarujoortunga. Pas perusigama. Uarusorpiaanarama. Nuannersooraluarpoq ippassaq. Ippassaq uanga takkutissinnaanikuunngoriarama. Inoqaqa. Imatut inoqanngilaq immaqa tallimaarluni. Atarrapput. Ha? Atarrapput. Ja. Illit attannguaq qassit kilometerit? Aataajumminngaanniit ingerlaarama angerpunga. Maa. 4-5 kilometer ingerlariarpara. Suli aamma ingerlaartussaavugut. Qanga maannguaq illit ataaqqilernikuususi qanittumi? Naa, alpinertarnikuuvunga. Okay. Styrtløbertarputit. Suu. Slalommerujoq. GM-imut peqataanikuuit? Naa. GM-ertut sinnaakkat nuanneqaat Qaqortumut. Feriaatta alakkaarama. Sunaaffa aamma ikiuuttaaniassaaq. Nuanneqaaq. Qaqortumiilli nuannertorujuuvoq. Iluatsippasissuarpaa Qaqortumi. Suu, medaljeqarnerpaarpoq. Icebergimiut. Nagtaarnarsuarmata aamma nuanneqaaq. Nå, ingerlaarujooraasiit? Aap, suu, tunisaan kaajallappara. Kakkaamia. 31 kilometer. Qassit minutsit? Kisianni nuannernermut. 3 timer. Ingerlaarujoorakku. Sæsoni ataatsimut qanoq annertutigisoq atortarpisiuk ataarnermut? Immaqa agguaqatigiissillugu ullormi immaqa 1 timepajaa taava 1 time gange. Tassa sapinngisamik sungiusaraangatta ullut tamaasa sungiusarsinnaasarpugut. Kisianni apeqqutaatillugu kisianni aamma pingaaruteqalaartarpoq ilaannikkut qasuersaalaarnissaq. Aap. Ullormut uanga eqqarsaatigalugu sapaatip akunneranut ikinnerpaamik tallimariarlunga ilaanni sungiusarsinnaasarpunga. Ilaanni sapaatip akunneri ullui tamarluinnaasa sungiusartarpakka. Ullut ilaanni sivisunik ajorput halv time sinnilaannginnarlugu. Ullut ilaanni 1 time sinnilaalaarlugu. Taava unammereernerup kingorna sapaatikkut sapinngisamik 2 time, 3 timillu atorniarsarisarparput sungiusarnitsinnut. Tamanna assorsuaq aamma iluaqutigisarumaarparput. Imatut piffissaq atorluarnera annertungaatsiamik ingerlattarparsi taava ilaa? Aap, piffissaq sungiusarnermut annertoorujussuaq atorneqartarpoq. Silami sungiusarneri saniatigut sapaatip akunneranut pingasunngornikkut hallimiittoqartarpoq. Aamma tassani nukittorsarlugit qasujaalisarlutillu ingerlasarput. Taamaattumik piffissarujussuaq atortarpoq. Ullumikkut silaginnera aammalu aputiginnera iluatsillugu uanga 32 kilometer massakkut anguara ingerlaarusaarlunga arriitsunnguamik nuannisaarfigalugu imannak assororfiginagu. Sapaatip akunneri tulliini paasigakku skimarathonnertoqarniartoq tassa 42 kilometer. Taanna tunaartaralugu aamma sungiusarusaalaarlunga taamaalillunga ingerlaarujoorpunga.